Padeces de bruxismo, es decir, muerdes mientras duermes, esto produce tensión en este músculo que se llama macetero, que produce también dolor de cabeza tensional. Vamos a realizar el siguiente movimiento. Ponemos las manos así, apoyamos en los huesos de las mejillas y caminamos hacia el macetero. Y vamos a hacer círculos y a vibrar. Círculos, vibrar. Círculos, vibrar y bajamos. Duele. Mientras más dolor, hay más tensión. Círculos, vibramos, estiramos. Círculos, vibramos, estiramos. Terminamos drenando hacia el cuello. Todo esto lo repetimos 2 a 3 veces diariamente. Si te han gustado estos tips, sígueme.